Semerbuba NCRC Ao Kohima Youth Foundation Day salem tamanga ajak dangi youth ajanga avener. Mapang tensa majungba ajanga sentong aika joko asenoki yamai dang agi arudagi, maneni tanü iba Youth Foundation Day sentong tamanga ajak shi nung jemer magitetdakasa tanela nung asenoki longjemer iba anogo ya amunger. Joko asen youth küm 38 akümer asünung. Küm nung dang masü saka asenok tanela nung aser tanela arungwa dang nung jenjang temaba kati tur inyakima aotsübaji kanga dang tongtibang lir. Taküm youth theme, Youth Women, In His Footsteps, Tsüngremer tsüngsü nung ta Mezüng Peter 2:21 nung ajemdaka lir. Mezüng Peter 2:21, kechiyong aji asoshisa nenok aja, kechiaser nenok pa tsüngsü nung anidaktsü asoshi, Khrista ya nenok atema timtema nenok asoshi tatishitsüka yutsür ao. Tang ama tensa ka nung, Tsüngremer tsüngsü nung, asenok taküm shiai, asen timtem tekangshi ajak arema, asen taküm nung liyonga aotsübaji kanga dang tongtibang lir. Asenok idang Tsüngremer tsüngsü nungji anogoshia jajar bangla, asen taküm nung, tanela nung süshia, shi nung süshia, Tsüngremi moatsü angba litsü. Anungji tamangertem dang aser talisa youthtem dang yadang ajungshiner, na tang ama tensa ka nung na kechi nung lidir liaka, tatem nung Tsüngrem o na relationship ji dang tongtibangtiba asütsü. Anungji maneni asenok taküm shia, talisa salem shia, tali sarasadema, tanela nung tali taküm shiba nung jaja yonga aotsübaji kanga dang tongtibang ani ta ayongzüker. Ano maneni youthtem kechi, na kechi nung lidir liaka, asenok taküm shia mapa bushiba nung saka, tazüngba nung saka, mesüra nüngdak balala kechisa nung lidir liaka, Tsüngrem dang dang ampeta, Tsüngremer tsüngsü nungji dang asenoki jajar bangla, asenok nüngdakba ajak mapang shidak nung pai peritsütsü. Anungji ano iba youth, semerbuba Youth Foundation Day tenüng nung asenok kechisa nung lidir liaka, Tsüngremer tsüngsü nungji asenoki jajadi, aser maneni asenok kati ka ajungshitepa, kati ka temeintep nung, aser kati ka sarasadem nung aritepa alitsübaji kanga dang tongtibang ani ta ano maneni ayongzüker. Kanga dang pelar. I will trust in you and know that you are with me forever. I'll confide in you, 'cause you're the only answer that matters. Even in the darkness, you will be my light. Even when I'm hopeless, you will be my guide. will not be shaken, I will not be moved. Even in the chaos, I know that you're good. You're the keeper, protector. It is you that holds us together when everything else fails us. It is you that holds us together. You're the keeper, protector. It is you that holds us together when everything else fails us. It is you that holds us together, together. You're the keeper, protector. It is you that holds us together. Everything else fails us. It is you that holds us together. You're the keeper, protector. It is you that holds us together when everything else fails us. It is you that holds us together. You're the keeper, protector. It is you that holds us together when everything else fails us. It is you that holds us together. Ni tang lai azüngtsübaji Yob 5:7. Saka mitsü azüki yimketa ato metemdo nisung timtemtsü süa lir. Maneni Mati 24:13. Saka shibai tatem tashi aremdir pa kümzüktsü. Tanü temeshi amung nü, tamangertem koi nangka, Tsüngrem külemtsü asoshi yongya süta atalir, nenok ajak dangi Yisu Khrista temeim salem benarutsür. Tanü anogo ya kanga dang special anogo ka lir, asen lanurtem ministry tenzükba anogo ka. Anungji NCRC Ao Kohima Youth ajanga tamangertem ajak dangi Youth Foundation Day salem benarutsür. Ni asenok den lanurtem asoshi sarasademtsüdi. Temeim Tsüngrem, küm 30 jakdang, nai ozü lanur nisung ter majung agi, iba youth ministry tenzüka nai taoji agütsü. Aser iba youth ministry tenzüker arudang, tanü Kibuba nai jenti moatsüogo, ozü lanurtem jenti Kibuba nai onok nem agütsüogo, iba taoji tesümangtsü angudang, Kibuba onoki ne tenüng maneni asanger, ano maneni onoki sarasademtsür, youthtem, bendang lima koi nangka parnok azüngba education nung, parnok inyakba mapa nung koi nangka lir, nai parnok taküm anogoshi ne taoji agi nai nükang. Ano yamaji, koi nangka Kibuba taküm tarutsü jenjang asoshi pei mapa bushiba nung parnok lir. Kibuba nai parnok nema ano lenmangtem nai lapokjang, aser yamaji Kibuba ne taoji nung parnok taküm liaotsü nai yariang. Ano maneni onoki sarasademtsür, ozü youthtem Kibuba taküm shia nem, tanela Kibuba jenjang parnok kümzüka litsü asoshi, nai parnok nem ano tangatetba kodaker shisatsü agüjang, ne sentongji parnoki angateta parnok alitsü, aser iba ajanga taküm nung Kibuba situation balala arudang, item ajak nung parnoki koktettsü Kibuba nai yariang. O Tsüngrem, ano maneni, tanü anogo kü taküm tila, ne o ka lemsatsü asoshi Kibuba, ne temeshi sebang nung nokdaker alidang, Kibuba nai ni merüktetjang, aser ne o ama Kibuba, ni jembitsü Kibuba nai taoji agüjang ni ta, iba mapang ne ken nung tokja sarasademer, nai mulungba masang. Amen. Praise the Lord, praise the Lord, praise the Lord. Tsüngrem tenüng maneni asanger, Tsüngrem oji taküm lir, aser asenok rata alidang, Tsüngremi asenok nem lenmang lapoktsür, asenok tsübua alidang, Tsüngremi asenok nem timla agütsür, asenok tamang nung alidang pai tesayong agütsür. Aser tanep ni asenok den Laishiba koba asenoki azünger iba Laishiba ya mezüngsür külen asenok Tsüngrem den jajatsü iba onük nung ajemdaker külen Tsüngrem o ka lemsatepner. Laishiba ji mezüng. Tamangertem aser meimchirtem, putu balala nung asenok lia arur, putu balala nung asenok alir, aser tarutsü putu balala nung asenok lia aotsü. Aser item putu balala nung lia arudang, angatettsü makokba tensa asenoki ajurur, rasatsü makokba putu asenoki ajurur, aser yamaji asenok meimchirtemi iba nungji lia aor. Aser tanü asenok putu kanga dang asenok meimchir kolok agi angatettsü makokba putu ka nung asenok alidang, Laishiba koba asenoki amer iba Laishiba ya mezüngsür külen asenok tamanger ka aotsü kanga dang tongtibang lir. Taoba küm mezüng asenok lockdown kodang ajuru, iba mapang anogo 21 lockdown asü. Aser iba sülen ano anogo 19 ano lockdown asü. Aser tamangertemi kari ashi anogo 40 junger iba tashidak pandemic, iba COVID-19 ya junga toktsü ta asü. Kechiba agi ashi, Laishiba nung Noa mapang nung anogo 40 Tsüngremi temershi yokba, aser anogo 40 sülen Tsüngremi meimchir nem tesünep benarutsüba iba Lai o nung ajemdaker külen nüburtemi yangji ajemdaker jembi. Saka asenok tanü aliba putu, aser asenoki amba Laishiba anaji kanga dang kümdanga asenoki alitsü kanga dang tongtibang. Tanü aliba putu nung, iba situation nung ajemdaker külen, asenoki kodang Laishibaji inoktir, idangji asenoki Tsüngrem oji aiben asenoki misinterpret asütsü ana nung lir. Saka asenok context, aser Laishibaji, kodang Laishiba tema südaktsüdir, ibaji ajanga dang, asenok tamangertem jembua alitsü. Yisu mapang nung kanga dang jangja angutsü, Phariseetemi, parnoki amungnü ta asüba, iba Sabbath day ya kanga dang rita parnoki iba ya temeshi anogo ta amung. Aser yamaji parnok iba anogo nung ya, parnoki kanga dang merük merüka ibaji amungba mapang, Yisu Khristai iba anogo nung sayati ainakba asenoki Laishiba nung angur. Kodang Yisu Khristai nüburtem aneptsü iba mapang, Phariseetemi parnoki Yisu anema nokdakba asenoki Laishiba nungji angur. Phariseetemi parnok context nungji alitsü merang, parnok context nungji iba amungnü ya kanga temeshi, iba mapang sayati ainaktsü makok, iba mapang kanga merüka ayuba anogo ta parnoki züngshi. Anungji kodang Yisu Khristai Laishiba nung melaba ama pai kodang iba anogo nung sayati ainak, ibaji parnoki, parnok context, parnok situation yir külen, aser ibaji idaktsür külen parnoki iba jagi Yisu ya azüktsü merang. Anungji Yisu Khrista tensa nung Yisui parnok dang ashi, nisung asoshi amungnü yanglu asü, aser amungnü ya nisung asoshi yanglu ta, asenoki Mark 2 aser 27 nungji kanga dang jangja angutsü. Aser kodang Laishiba nungji kodang züngdangdir, yangji kanga dang jangja shia lir, Kolosi 2 tukong 16 aser 17 nungji kanga dang jangja shia lir. Nenoki ajiba süshia, nenoki ajemba süshia, nenok benjong süshia, mesüra ita lanu süshia, mesüra bang amungnü süshia, shinga nema o tebendangdaktsü ta asü. Kechiba süra tarutsü aliba iba aküm ka dang, saka takümji ni ta ashi. Angatettsü atema kanga dang Laishibaji kanga dang tarok lir. Anungji asenoki angatettsü atema, tatishitsü agi ozü ka sentong nung tema lir. Aser iba sentong nung atemba ozü indang tanela iba akümto ali nung asenoki angur. Aser ozü to arakzükdang, ali nung iba akümto ozü to atena iba mapangji arakzür. Aser iba mapang azü ka aru. Azü ka aru külen, pai iba tanela to ajitsü meranger. Saka shitakba ozüji sentong nung dang tema lir. Saka iba azü jagi pai ibaji memeteter. Anungji iba ozüji ajitsü atema meranger. Saka Yisui ashi, iba tanelaji ozüng ka nenoki koba benshir ibaji mesük. Saka takümjibo ni ta asü. Aküm ka dang. Pharisi nungertemi, parnoki parnok ket nung aliba ozüngji ibaji dang shitakba ta bilem. Saka shitakba ozüji Yisu Khrista den metemdanger, aser tanelaji koba ali nung asenoki ozü angur, ibaji ozüng ka mesük. Anungji ozüng dang nungi Yisuji temaba. Anungji pa iba context ji bena arur külen, Laishiba nungi pai rateta, iba anogo nungji pai amungnü nübur aneptsüba indang parnok dang rasa ashiba asenoki Laishiba nungji angur. Asenok tanü context ba nung aiben asenoki inyaktsü merangdang, Tsüngremer sentong matalokdaktsüba tanü tensa nung lir. Aser kodang asenoki Laishiba nungji reprangdangdir, Laishiba azüngeri kanga dang jangja züngogo, Yob 5 aser 7 nungji kodang reprangdangdir kanga dang jangja shia lir. Mitsü yingpeta atuba ama, asenok taküm ya timtem nung süa lir ta asü. Kodang mitsü to asenoki reprangdangdir, iba mitsü to naturally pa kodang mitsüji reprangdangdir pa yima dang atur. Asenoki tzü inoktsü nung pa temai dang adoktsü. Mopung aonung iba mitsüji temai adoktsü. Kanga dang natural. Shingaia asütsü makokba. Aser Yobi ibaji metemdanga, asen takümjia, iba amaji mesük asenok timtem nung süa lir. Anungji iba yabo ataloktsüba sa, ta Yobi ashiba. Pa taküm nung asenoki otsüji kodang Laishiba nung reprangdangdir, pa akaba ajak samaba. Item ajakji pa taküm nung ajura arur külen, pai Tsüngrem o tamendakdak bena arur külen, asenok meimchirtemji item ya ajurutsüba sa, ta pai ashiba asenoki angutsü. Aser Laishiba azüngeri azüngba ama ano Mati 24 aser 13 nungji kanga dang jangja Yisu aser nütsüngi o indeba asenok yangji angutsü. Shibai tatem tashi aremdir, pa kümzüktsü ta asü. Tatem tashi aremertem dang kümzüktsü. Iba o jembiba ya kodang asenoki reprangdangdir, nütsüngtemi Yisu Khrista dang asüngdang, tatem anogo nung temaitsü koma alitsü ta asü. Aser Yisui parnok dang ashi, nenok mashileni manidaktsütsü sarasademang ta asü. Aser kini kin anema nokdaktsü, yimi yim anema nokdaktsü. Aser ozüng raksar jenti ali nung temeim mokong akümtsü ta asü. Saka item ajakji tetenzüker dang asütsü ta Yisui nütsüngtem dang ashiba. Tetenzü asenok iba lima nung ali tashi, timtem tekangshiji jenti asenoki ajurutsü. Saka item timtem tekangshi ajurudang, asenoki iba context nungji dang asenoki alitsü merangerbang, asenok tamangertem aika tanela nung mashileni anitsü. Tanela nung aika samatsü. Taküm küma asenoki meteta tokogo, arogo kar nung Israel nunger Egypt lima nung alidang, parnok tasüba nung kümzüktsü atema sanzü tongshi, parnok ki tongshi nung nütsü. Aser iba ajanga kotak tenyar iba kiji toktsür aoba. Iba mesük, tanü iba context ji, atalokba otsüji bena aru külen asenok context nung inoker külen, parnoki ki kümba nung flag asüngba. Kanga junga asenoki kodang bilemdangdir, item ajakji tajung ama. Saka asenok situation ka nung, Laishiba bena aru külen asenoki inyaktsü merangdang, ibaji asenok aiben timtem ajurur. Saka asenok Laishiba jagi kechi ashir ta asübaji tongtibangba asür külen, asenok situation balala ajurudang, kodang asenoki Laishiba ajanga angatettsü merangdir, yangji asenok Tsüngremi tangatetba tasen asenok meimchir agütsütsü. Tanü asenok tensa kodang reprangdangdir pandemic mapang. Yangi asenok iba situation putu nunga lir. Yangi külen SOP, külen asenok ano protocol tasen, hopta shia, ita shia tasen melentepa asenok, ibaji asenok yangji guideline nungji aotsü meranger. Ibaji tai ta ashir masü. Aser yangji asenoki Tsüngrem o inoker külen, iba dogi alener külen, asenok tanü meimchir aika tanela nung samaba. Ni kümzüker aojang. Ozü kibong kümzüker yangji pela alitsüba. Ozü arogo kümzüker yangji pela alitsüba. Iba guideline nung dang asenok amer külen alidang, asenok aika tanela nung asenok mislead asüba. Aser iba guideline jagi dang asenok anidaktsüdang tanela jenjangji asenok samaba. Saka kodang iba guideline ji asenoki Tsüngrem o nung inoker külen, Tsüngrem oi kechi ashir ta asenoki iba guideline ji tashi anga, Tsüngrem o ya asenok kechi koma ka asenok iba situation nung lidaktsüner ta asenoki angateta aotsü meranger bang, yangji Tsüngremi asenok nem taochi agütsütsü. Anungji situation ajak nungji Laishibai kechi ashir ta asüba nung asenoki tashi angar bang, asenok tamangertem yangji asenok kümzüka alitsü. Saka tanü asenok ajaki inyakbaji kechi, guideline sülendang aotsü iba shisatsü nung, iba tangatetba nung, iba ajanga dang asenok taküm kümzüktsü, iba ajanga dang asenok taküm lia aotsü ta, iba nungji dang asenok temulung agütsür külen, ibaji dang ata alidang, Laishibai kechi ashira asenok ibaji ama toker külen, media ajanga osang agütsüba, iba nungji dang asenok temulung lemer aliba tanü putu ka nung asenok alir. Laishiba nungji kodang reprangdangdir, kanga dang jangja angutsü, Saul taküm, Tsüngremi pa leptok. Kechiba agi leptok? Pai tenla agütsüba agi leptok masü. Samueli Saul dang ashi, na chilia wang, aser anogo tenet yangji ataliang ta asü. Saka Sauli kechi inak, pa situation ji kodang reprangdangdir, tenla agütsütsü jaka nungji, pa tsükchirtemi lombanger liasü. Anungji iba tsükchirtemi lombanger aliba ajanga, pa kanga tsübua tok. Anungji Saul aruba matateti, pai situation hisap nungji pa kümzüktsü mechi nung, pai tenlaji agütsü tok. Aser kodang iba tenlaji agütsü, iba sülen Saul aru, aser Sauli, iba sülen Samuel aru, aser Samueli Saul dang ashi, na tamashi ta Samueli Saul dang ashiba asenoki angutsü. Asenok context, situation ka, asen meketa lendong lir ji ta sür külen, Tsüngremer direction minaki asenoki inyaktsü merangdang, asenok chuba menden nungi leptokba ama, asenok taküm nunga. Tanü situation ka arudang, iba situation nungji kümzüktsü merangdang, asenoki yakta asen Laishibai melaba, iba to toktsür külen, asenok kümzüktsü mechi nung, itemji inyakdang, tanela jenjanga asenok samatsü tanü ana nung lir. West Bengal nung, asenok Chief Minister Mamatai yamai ashi, ni Christian kibong ka nungi aso, asenokbo koda tajung süla ta asü. Kechiba sürabang, tanü Christian ministry ji kodang reprangdangdir, kanga dang jangratemtsü ta pai ashi. Mamtai ashi, India lima nung Christian school temji kodang reprangdangdir, 55,937 lir ta asü. Aser yangji employee tem kodang reprangdangdir lakh 3 tema lir. Kodang student temji reprangdangdir crore 6 tema yangji lir. Aser ibaji kisüng masü ano NGOs tem aika dang, Christian ministry temi inyakba aika dang lir. Aser pai ashi, ono politician tem ya, ibaji inyaktenbo koda jangratemtsü ta asü. Kechiba süra pai lai ya meteta lir, asenok aliba lima ya, timtem nung alitsü asoshi asenok aso. Aser iba nungji asenok inyaka asenok yaritepa aotsü asoshi, Tsüngremi asenok toktsü. Anungji asenok tamangertem nem tinyaktsü agütsüba situation ajak nungji kodang reprangdangdir, Tsüngremi asenok lenmang balala nung, asenok pa ministry nung tenzükdaktsüba asenoki angutsü. Kodang chuba David aser Solomon tenaji kodang reprangdangdir, shitakba context hisap nungbo, shitakba parnok tinyaktsü, parnok yimya nungbo putirtemi dang tenla agütsütsüba tensa ka nung parnok liasü. Saka David aser Solomoni tena chuba asüdang, tena ponglai Tsüngrem nem tenla agütsüba angutsü. Kechiba agi tenati tenla agütsü ta sürabang, Tsüngremi tenla agütsütsü tena dang mela. Aji saka kodang context nungji bangdangdir, aji tenati context anema inyakba, parnok tradition anema inyakba ka lir. Saka Tsüngremi mela nungji, Laishibai mela nungji tenati inyakba asenoki Laishiba nungji angutsü. Tanü ama situation ka nung, asenok ibaji kanga dang tongtibang. Asenok inyaktsü memelar, asenok tanü situation ka nung asenok alir, saka Laishibai dang inyakang ta sürabang ibaji inyaktsüsa asenok adoktsü. Na pastor mesaka, pastor nang shilemji, nai inyaktsüsa Laishibai melarbang, ibaji ano mapang kaka inyaktsüba tensa ka nung alir. Na deacon ka mesaka, nai iba deacon mapaji inyaktsüsa situation ka nung alir. Ni asenok dang, pastor bai saditsürji nai saditsüang ta shir masü. Saka asenok Tsüngrem kuli süba nung, asenok ajaki mapang kaka asen ni ibaji Tsüngremi asen nem agütsüba sürabang, ibaji asenoki inyaktsüba yirnema tatsüla. Anungji asenok context ba nungji alidang aiben Laishibai kechi ashir ta asüba ibaji mangateti asenok aiben iba tazüokba kübok dang asenok alir. Saka Laishiba koba asenok nem agütsü, iba Laishiba direction nung, Laishiba temelaba nung asenok kodang lidir, idangji asenok jangratemtsü. Anungji tanü asenok tamangertem, Laishibai kechi ashir ta asüba tongtibangba südaktsüdi. Asenok situation balala asenok tanü tensa balala ajurua aotsü. Saka item situation nemji asenok azükdaktsü, iba situation jagi dang Laishibaji bena yir külen asenoki ratettsü merangrabang, asenok aiben Laishibaji asenoki angatettsü maoktsü. Tatem nung, Naaman asenoki angutsü. Naaman takümji kodang reprangdangdir, pai ainketer dak amang, pai Tsüngrem dak amang. Anungji pa zütsüra keta aliba ibaji anteptsü mechi pai ainketer ajurua. Saka pai bilemba ama, pai matalok. Ainketer ya shi na Jordan ayongi oang, aser na yangji tenepen pungu kang ta asü. Iba Naaman ya pa kümbo jashia tok. Onok lima, Damaska lima ayong lir to. Koda sür yangji onok nia. Iba nungjia, tenepen pungutsü akoktsü to ta shi pai complain asü. Saka pa den metemsang ya shi, ainketeri ne dang mapa tasaka inyaktsü ashir masü ko inyakang ta asü. Aser Naamani tashi anga, pa iba Jordan ayongi ao, aser pa tenepen pungok dang, pa shi lanu küma, pa taneptsü anguba asenoki angutsü. Asenok tamangertem, asen tamang kisüng agi asenok alitsü makok. Saka tashi angabaji kanga dang tongtibang tanü. Tashi angaba ajanga asen tamangji jungkai adokdaktsür. Tanü tensa nung, Naaman amaji asenok nisung kati Naamani bilem, iba ainketertemi pa dak kongshir sarasademtsütsü ta bilem. Saka ainketer Elishai pa dak mokongshi na dang wor külen iba ayong nung pungu kang ta shiba ama. Tanü asenok longjemer külen kati ka nemita sarasademtsü mokokaka, kati ka asoshi külemi asenok longjemer sarasademtsütsü mokokaka, Tsüngrem o koba tesayuba lir, Tsüngremi koba nenem tangatetba agütsür, Tsüngremi nenem koba tamang agütsür, ibaji tashi anga asenoki alidang, Tsüngremer jungkai adokbaji asenoki angutsü. Anungji, tanep ni asenok dang yadang shiner, Yobi ashiba ama asenok timtem nung dang asenok nisung meimchir süa lir. Anungji shirnoki tatem tashi aremdir parnokji dang asenok Tsüngrem den ajurutsü akok. Anungji tensa situation ajak nungji asenoki iba Tsüngrem oji mezüngsür külen, Tsüngremi kechi ashir, Laishibai kechi ashir ta asüba ibaji asenoki temulungjang nung yur külen asenok lidi ta, iba Tsüngrem o agi asenok ayongzüker, Tsüngremi maneni moajang. Ni asenok den sarasademdi. Temeshi Tsüngrem, ne o taküm o ali nung ne tenüng maneni asanger. Koba ne o nai onok mulungjang nung inoktsüogo, item oji onoki ane koshi taküm nung benshia aotsü nai yaritsü, onok tamang sarasadem. Tanü alima tensa angatettsü makoba mapang tia ka nung onok alir. Saka ne oji kanga dang tejangja lir. Shirnoki ne o nung jajar, shirnoki ne o nung alir parnok asoshi situation mapang ajak nungji kokteta aotsü ali nung, nai tamangertem nem ne o angatettsü nai taochi agüjang ni ta Kibuba nem dang taochi mishia sarasademer, nai mulung masang. Amen. Praise the Lord, praise the Lord, praise the Lord.